Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára beggúne hoói fari dé aijja Cóbe Kódoror din. Din ibáre añárár hotár mazé luçi fátiya buli hoó. Fottí Ruáingar góre góre e din ibár mazé luçi fiçá banaiyóre goru gusó loiyóre há. Tóile aijjar episode ibár mazé añára luçi fiçá keéngorí banai yían saiyúm. Ar luçi fiçá di háibolla goru gusó keéngorí rañdíbo yíano saiyúm. Foóila cúruttu hodún goru gusó loiyúm, hodún sonar dhail bíza di loiyúm, ar hodún fiañs, ruún, ada ar tháiyon loiyúm. Baade hodún nun, mosólla, moris, óloit, dóinnar guri, darsini, long ar tesfata loiyúm. Yárbaade hodún tel loiyúm. Yala gussógin uggúa decir mazé loiyúm. Moris mosóllagin beggún dháli diyúm. Fiañs, ada, ruún ar tháiyongin kuçiyoré diyúm. Yala éçe telgin diyúm. Yárbaade sulawóre diyoré hotúnanik gúri di rakíyum. Baade beggín makí felaiyum. Makí baade gúri diyoré 30 minithanik uwábaiyum. 30 minithanik baade éçe sonar dhailgin dháli diyúm. Sonar dhailgin di baade lari sari baade aró 20 minithanik uwáiyoré salongin óizailoi suláttu lomai felaiyum. Luçi fiçá banaibólla hodún soli guri loiyum. Uggúa bódda horiyar mazé hodún gotgoçaiya faní loiyoré ekkí gorí nun diyum. Héçe gurigín dháli loiyum. Gurigín zettún foijjonto hañi boni nózagói étun fán larat tákiyum. Hañi bonilé dhowór mazé lagi uçí diya ené saiyum. Lagi tákile buzíyum dé hañigín borabor óiye. Yárbaade hañigín ekkán bottálir mazé loiyum. Baade kuñkú gorom fanír mazé hát búrai búraiyoré hañigín bála gorí motiyum. Zetún hañi borabor norom noó, hétun fán bóddi bóddi motiyum. Yárbaade hañor dolawáre dui bák goijjúm. Baade hañiwáre moti moti lamba siyon goijjúm. Hotúnanik moti baade ehón zula fagaiyúm. Ehón zulagínoré moti moti gulguilla goijjúm. Yárbaade ekkán luçi fat ar uggúa melensuar mazé hodún fotton boraiyúm. Ehón uggúa zula loiyoré ekkána gorí motiyúm. Yárbaade zulawáre cetthá goríyoré duní dhíkkattú fotton boraiyúm. Yala asté asté melensua loiyoré zulawáre fakkára fakkára meliyúm. Ekká gorí meli baade hañsa gulguilla goijjúm. Baade abbár ekká ekká fotton borai borai zetún foijjonto fatol noó hétun fán meliyúm. Tói baade húciyaror saate fiçáwáre asté gorí luçi façottú tuli felaiyum. Yala ekkán hóñla sular uore diyum. Zettór mazé hóñlawa gorom ói uçíbo, fiçáwa asté gorí diyum. Asté asté fakkárai fakkárai nofura fán gorí ek sáid age uwábaiyum. Ekká ekká rong bodolilé arek sáidottú uldhai diyum. Baade fiçáwa fúli uçíle ekkíni gorí rakíyoré lamai felaiyum. Acá gorí aijjar Ruáingga rosómi hánar episodtá onoráttu becá becí fosón laiggé. Aró endilla Ruáingga rosómi hánar babote zanibólla bóliyoré añárar fúañti táikko, ar hon hon dóronor Ruáingga rosómi hána onoráttu zanitó mone hoór, yían komentor mazé zanai aiccó. Zita Channel, acá raikkúm.